Assalamualaikum teman-teman. Hari ini Naura mau mainan vending mesin. Nah, di sini udah ada botol minumannya. Ada rasa lemon, es tea, orange juice, dan karamel, rasa karamel sama milk sama minuman susu. Nah, di sini ada koinnya buat masukin. Cara mainnya, pertama kita masukin botol minumannya ke dalam mesin. Satu, hitung deh. 1, 2, 3, 4, 5. Botol minumannya ada 5. Nah, sekarang, di sini ada koin. Sekarang koinnya dimasukin ke sini, lubang koin. Masukin ke lubang koin. Tuh. Lalu dipencet tombolnya. Tuing, tuh keluar minumannya. Nih, Dede mau beli. minum. Segar ya. Dede mau lagi? Ya, Dede mau masukin? Ya, Dede masukin sekarang. Dede masukin. Bisa nggak, Dede? Nah, pencet. Keluar ya. Oh iya, ini koinnya, tempat koinnya kurang tutup tadi. Tutup dulu, biar nggak jatuh koinnya. Nanti kalau kita masukin koin ke sini, nanti koinnya keluar ke sini. Nah, di sini nanti koinnya. Nah, sekarang Dede main. Masukin koinnya, Dek. Dede masukin koin. Bisa nggak? Nah, sekarang pencet, Dede. Pencet ini pencet. Ya, bisa nggak? Kuat nggak? Ah, nggak kuat. Yuk, pencetin. Tuh, ambil. Yeay, diminum.